Мамаш дынайлы түні, кеудеме шыңдық өкшіптен түттіні. Болу керек еді мені мен бір күні болса, жүргенімді бір күлі. Күйдіріп алма қолыңды, ыстық болады жүрек, ұмытпасаң жолыңды. Айналың жылым бұл, бірақ көрсетті жүзіңді мұңды. Білікті бірді, білімді мұңды тепсейі. Сөздеріме мені, мен сені алдамайма. Бұл ғажайып әлемні бүлеңі тоқтамайды бұл. Қара көздеріме қара, бір дем алып тыңдашы. Сенің жалғыз санашы көріп сені толғайды. Самый танымал магазин Семей вокзалына келген адамдардың бәрі осы жерде ауқаттанады, тамақ алады, ал барлығы бар деп айтуға болады. Ашым еге мынау маған ба? Мынау саған. Рахмет. Мынау саған. Рахмет. Ағай шедрый такой. Немесе отсын айдос? Арақ. А, ой, қымыз. Кофе деген мен қымыз отыр айдос. Айсер, ұйықтайын отыр. Мен ұйықталқан пайдын, айдын. Нұрақсыларыңыз. Төртек. Қапша айдады, қолымдейді. Хипстерлер болды ғандай. Айшос бетінің фанаты оны. Маған қымыз ұсын отыр ағайын. Қонақ жай вагон екен. Нам бит қайсын, көк-көк, немен қой қайсын. Сен біледі ол. Біліп қойын ба сен үшін? Налар, қазында адам құнам кейін ба? Масыл. Масыл. Мен жоғы? Басасын сен? Басасын. Нан тұр. Смело, ера, смело. Андай жоқ, андай жоқ. Біз Мәдәвидің отанына келдік. Аягөз. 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 Сағындым. Сет, үйге әбі. Ау. Темекшеу қатет. Темекшеу. Бізге праздниктар темекшегіндерді. Темекшеу. Перекурсандар деймін. Бір темекшегіндерді кірінде де бар. Мама мұй. Нау, Аягөздің базары осы жерде кезінде Мәдәби бірдеңке ұрлаған. Қайдан ол? Ұрлаған. Түктедіңіз? Именно осы жерден ұрлаған. Қазір біз Ақтоғайға тоқтадық. Ақтоғайдан Ержанатқа посылка жерді. Антакин. Титап. Осы үшін келді ол мен. Қазы ет, мама, не? Фрукты. Фрукты. Алма. Қыздар, алтыш кеткен болсында отырып көріп. Алтыш пана. Да, мұланы кісім ол мен. Қас кетәрі. Өзіміз.
Заходите, здрасте. Welcome to Алматы. Файзулла қайда? Алматыға келдік. Алматыға келдік, короче. Файзулла қайда? Файзулла балам. Файзулла. Файзулла. Міне, Файзулла балам жүрір, міне. Міне, Таластар балам жүрір. Осым Алматыны шулатайын деп отырқ бүгін. Серьезно? Да. Ого. Хай. Ну же, ты не шаг, да? Да, да. Без ушки тронах-то. Қайсарын сөзден айтқан шығады. Не бомба күләт. Хакер Назар! Хакер Назар! Алматыға е бейлі. Көрсе, ят қой, бәә, өшір. Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного, блядь, покоя, умиротворения и вот этой гармонии. Ой, вообще шошки тут. Вот, біз отырдық, енді отельге барғанша 21 километр жүрміз. Екі адам орын жоқ. Өздер қарылысты. Біз жеттік наконец-то. Ай-ай-ай, криминал. Өскеменскісі қойды ме? Мандай, керемет жерде жатырық. Ой, бай, мандай. Басын көттерсен, басын. Чимадан дал көр екен ғой ме? Негізі, бет қарасан. Жос, қайдайым жүрекін бағдар. Қампытал кен? Әдемі, әнді, әдем домадағы дай отелісі қоңын? Қазір бар қоңын, мұнда мес, анда жатқылатын сияқтымыз ба, бар қоңындай. Кішкен сонда чүсті бар дай. Ана, Алматы, ана, дейтін қоңын. Алматы. Әдемі ауыз, ана ауыз. Қазір бар қоңын. Нормальный давай тоже. Нормальный без хуми. Компьютерный куб не сама. Слишком мандай. Слишком что за корма. Да? Да. Хакер в реку. Хакер в реку. Кет, рунту. Эй, Нурбо. Я здесь, эй. Жақсы кен. Уборная яқта? Шенский, пешку.
Это не я. Все. Хакер Назар! Ай-яй-яй, на горы. Ема, что за тату? Тату, тату. Что за бархатные тяги, но? Кан, Нурхат, бицепс көрсейч? Ааа, әне. Рэпер ма, ва. Бухон дейді отырқ, бухон дейді. Нұрбол, чёрный бургер тауып алмай тұр ана. Неме дейсің, Нұрбол? Ау? Неме дейсің? Рамадан Мубарак. Рамадан ұмытып қалды ғой. Ай, Расул, пляж дозыр ғой. Ойбай. Таза, алма дейміз. Futbol da gol kan semiyle diyorsun. Ha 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 ha. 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 Салам алейкум. Мама мия. Назахын сулуга менен адемрик ба дедим. Сал джунгли лау. Сал агаш тау ой короче. Сонда екен менин аяк. Машина, машина. Ма, дома. Не мне вылюбно. Павли, ма, не мне ну. Не мне вылюбно. Не мне вылюбно. Павли, ма, не мне ну. Не мне вылюбно. Медеуде жүрген сияқтымыз е? Джунгли ла. Мынау не қай жерін ұрали? Қайдан білмеймін. Қайдан білмеймін. Отвечайся или отвечайся? Я тебя снимаю? Нет. Я тебя снимаю? Нет, не надо. Не надо, брат. Я тебя снимаю. Расу! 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 Шапалка на чиге. Расу! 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 Ана жермей ақ қойшы. Бармай ақ қойшы, Расу, сен че так? Қорқынышты түсіп отырсың. Артем! Ойласын, өмірің 2950 теңге тұрса. Расу, если что, соткым мен, зарядкым маған берсеші е? А, мен кой? Білем. Лақтыр! Лақтырма, одан сен түскедет ка тиме қасын. Бұл сен тем боле. Лақтырма, бетіп алып. Сен өзің кетіп қалды жақсы мар лақтырсың. Келген жолмен көрсеңші. Жолмен қайтсаң. Горилла сияқты көремін. Лақтыр! Ана жаққа кетіп қалсын. Делай, делай, делай. Шүкір. Хорош, хорош. Бірақ қолым берсе. Давай, давай. Опа. Нормально? Шығады алмайсыз ғой сіз. Аға, давайте замақ.
біраз жігіттермен новый жерді жүрдік. Біз Көктөбедеміз. Ты халық кетті қаған өш? Кеттен жоқ, смело. Да? Ого. Смело, мен кеттен жоқ енді. Нефига себе. Ай, мен кешке ағам үшке сім оған. Алматана. Әдемі да мейіз? Ема қара фейк Париж. Көрмен жақты. Жетер ме? Ема. Фейк Париж деп отыр. Мына жақтан да тұрып қалып жүріп тұр ма? Спичка Париж. Кайф екен, мына жермен ұстап жүгіріп қалайын. Бұрын көрдің бе? Ия, бұрын соқсын ит әке. Давай, нарбо. Left. Do it. Right. Do it. Let me see. Do it. Воу. Давай, нарбо. Рокки сияқты жүгірші. Рокки сияқты. Что там, Вера? Дерс кида алмады? Да, қайттан. Бері қарай жүгіремін суды. Зат деп көрді деймі. Бомайды енді. Кешін. Мигай, нұрбол, давай. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Сөйлеп сөйлеу, удалтып жағызға. Махабот болу отыр, әне кеу? Е. Тарих жерден солай. Бүкіл езімізді. Біз қазір мені қосылымыз, қосылымыз бұлан әйті. Чөткен әлемі, Мұрға, Тамалмо. Ең әжірлік книга жалып дейін бар екен, осыны оқиын деп отырқ. Ке әсер оқиын. Е, е, қалай. Давай. Құрметті мега хостел ұйымы. Мен өзім алғам әдемі киім кеше іздеуге. Әсем. Әсем қала Алматы қаласында. Кедер ки. Алғаш. Әдемі әсем қала Алматы қаласына келгенде. А келдім бәлде. Келдім. Маған өте ұнады мега хостел. Көмек тиде. Коллективтерге рахмет. Үлкен сыйлығыңыз. Сыйысымды дейші. Сіз жоқ. Алғысымды білдіремін. Иығымды. Алғысымды білдіремін. Иығымды білдірмейді өші. Өле өте таза. Неді? Іші өте таза. Іші өте таза. Кен. Персон. Персон некенделді. Өте қара, өте керемет. Бір ақты емеді? Өтір. Алла. Өтір. Алла жаса. Тонгіне әбеге бештен жемді тәліп. Давай. Алла жаса келесі жолы Алматыға келгенде. Осы жерге енді жалғыр жасқа жалғыр. Құрметті мега хостел жұмы. Біз Астана қаласынан Алматыға қуаныштым. Мега хостелға. Қуаныштым. Қуаныштым болды ма? Өте қуаныштым. Үлі бейін. Бесінелі бас. Бесінелі С 11 по 15 мы сняли у вас 12-местный номер. Все просто супер. Мы желаем вам помощи. Ну, тут кстати, не желаю ларгу. Спасибо, милый Кичи. Спасибо. Все понравилось. Выражаю благодарности. Спасибо. Ну, на ты тут благодарен. Талыхш, мы... Жалуйся, не его. Хостелдің ішінде футбол ойнап қызбай ғой деді. Блин, да?
Сишка. Вот. Нормально.